Tus no kuab tau nees lawm. Tus no, tus no kuv tau mos nyuj. Ho cov tag nrho cov ces yog dav, nim no koj niam thiab koj txiv nkawd li. Kuv cov kuv muab tua noj tas lawm. Ua thaum ub kuv xub xub los kuv los ua lub no, kuv thaiv lub no ces kuv nyob hauv no, kuv zaum hauv no, zaum hauv no ces mos lwj los rau ntawm tej ntawd no xwb ces kuv cev phom tej no, nyob ntawm nws los sab no cev phom sab no tua, los sab tod cev phom sab tod. Kuv tua tua lub no txaus lawm lub no ces kuv ho tso lub no tseg, ces kuv ho mus ua ib lub pem no. Lub pem no kuv ua rau nim no koj dav dim thiab koj mov mim nkawd, ces peb ho mus xyuas lub pem no. Lub pem no kuv ua. Lub no kuv ua, ua no mus nyob saud, mos lwj los tej no, los ncig tej no, yog noj txiv qhib poob los ces kuv tua, tua mos lwj los tom no heev los mus. Qhov no mas dav dim laib tua kawg, qhov no thu tso pob kws rau ntawd, tso pob kws rau ntawd ces mos lwj los nrad los noj pob kws ntawd ces thu tuaj saud xuas hneev thab pauj no xwb. No nce no saud xwb. Nce no, Huaj, Huaj, nce tuaj xyuas kuv lub no. Es koj thiaj nyob nrawm no pab kuv thiaj thaij laib koj. Ob hnub koj thiaj laus laus koj thiaj qhia koj cov me nyuam lawm. Saib, zoo li no. Nce kiag los saib ntag. Nyob no tua mos lwj, mos lwj no ntawm tej ntawd ces tua xwb las. Tus tso pob kws pem no, ces tua ntawm tej no, los tej no ces los tej no ces poob vaj no ces dhia dhia ntog ces vos xwb hos. Mas yog nej tua mas easy mas nej mas lom zem tshaj plaws lawm. Lub no mas ncaj mos lwj qhov chaw kawg nkaus. Tus twg tuaj zov lub no los tsis dhau peb hnub xwb laib tua li na. Lub no, lub no mas ib xyoo peb tua tau li peb plaub tus xwb ces peb tsis tua lawm xwb, yog pheej tua ces pheej tau tua tas xyoo li. Hnub no yog hnub 10 hli ntuj, vas thij 20, xyoo 2023 lawm. Tshuav nim no xyoo no ces lawv qhib kiag tua phom ncho plav tooj ces lub 11 hlis ntuj vas thij 15 ces peb tuaj zaum ces vos saum no xwb ntag hos. Zaum saum no ces kaj ntoo ces kaj ntug ces los tuj toov tuj toov los ces poob vaj no rau xwb ntag lawm. Mas tau zoo tua kawg nkaus li. Lub no ces vauv mob mob ko taw, kuv ua lub no ze rau vauv Txawj Vam, yog nim no yog Paj Kub txiv, tuaj nyob qhov no ces tuaj nrad tuaj qhov no ze ze ces tuaj zov qhov no tua lub no mas tau tua kawg nkaus na lub no. Niaj hnub no ces thu xuas hneev tua lub no hos. Nim no tshuav cov saud peb tseem mus xyuas thiab cov kuv mus ua ua na. Qhov no ces nqis los li no, tuav tej no khov khov thiaj tsis plam tes ntsis noj daig taub hau no thiab mas. Tseeb li lus. Los hais lus me Huam lauj, koj tuaj pom yawg cov chaw tua mos lwj ces koj hais rau lwm hnub muab rau koj cov me nyuam saib ntag lauj. Zoo kawg nkaus li no. Ces tag no ces peb ho nce toj mus ntawd lawm pem tsam tej no ces zoo tau mos lwj mas. Mos lwj los yos no txiv qhib poob los ces los nruj nris nruj nris xwb mas tua mas poog vaj nrhiav ob plhaw tsa taw hlo xwb. Cov kub nim no nyob nyob tim tsev tid yog kuv tua tej no xwb mos. Kuv tua tid xwb ntawd. Ces tsam no peb ho mus xyuas lawv puag tod kom pom nim no yawm txiv cov chaw tua mos lwj. Ho nruab hnub tuaj tua nas ces tuaj tua nas nyob saum tej ntsis ntoo no noj txiv qhib ces phom tu phom tu txaus ces mus tsev lawm tsis tua ntxiv lawm no xwb lauj. Peb noj tsaus tus peb mam tua xwb no. Ces li ntawd xwb lauj. Peb mus xyuas lawm lwm qhov. Ok, qhov no yog qhov kuv nchuav pob kws. Kuv thauj pob kws kuv coj tuaj nchuav nim no rau zaj no. Mos lwj los tid los nrad los tawv los noj qhov no ces tab tom noj qhov no ces kuv nyob saum kuv lub tsev saud. Nyob saud ces toob vaj qhov no ces tias vau kis koj nram tej ntawd xwb. Teb chaws no tua mos lwj mas yooj yim kawg, yus tua yus av qhov no. Yog nim no vauv nkawd qhov av ces yus tuaj ua tsev no yus tua yus yooj yim tas li, xav tua txoj caij tua mas. Hnub lub 11 hlis vas thib 15 ces ib tug nyob puag tom lub peb xyuas tod, lub ib, lub ob ces ib tug tuaj nyob ntawm no, lub peb ces nyob tod, peb tseem xyuas lub peb tag ces tas lauj. Kuv ib leeg kuv ua peb lub no, thaum lawv tsis nrog kuv tua ces kuv nyob lub nyob lub, faib sawv daws tua ces tuaj peb leeg xwb ces nqaij mos lwj ces tsis xav noj los tau noj, tua tua lawv twb cov poj niam twb tias txhob tua lauj, noj tsis tas tsis tua lauj no xwb ces peb twb tsis tua thiab na. Zoo siab kawg li. Tshuav wb ob kwv tij no nyob rau teb chaws Amelikas, tshuav ib tug nyob rau Thaib teb xwb, yog npau pov cov xeeb ntxwv. Tshuav peb peb leeg xwb na, peb muaj yim leej os. Lawv plaub leeg kwv tij yug tau peb yim leej, kuv yog tus thib ib. Ces nim no cov ntawd xiam tas lawm, kuv hais qhov mus tom ntej tso. Kuv yog tus thib ib, Ntaj Npliaj Neeb uas yawg Txoov Tub tus tub hlob yog tus thib ob. Tus thib peb yog nim no Nyiaj Koob, yawg Ntsuab Ntxhais tus tub hlob na. Tus thib plaub yog Ntsuab Ntxhais tus tub thib ob, yog tus thib plaub. Tus thib tsib yog yawg Txoov Tub, tus no tus tij laug hu ua Npuag Khwb no. Tus thib rau yog yawg Vam Xeeb tus tub hlob. Tus thib xya yog tus no na. Tus no yug thaum Nyiaj Pooj thiab Fab Kis tuaj sib tua teb chaws Los Tsuas ces tseem nyob hauv tsev ces tsis tau puv hli lauj. Tsuas tsuas ev khiav mus tim hav zoov, tsam Nyiaj Pooj los tuaj txhob cuag peb zos no ces muab tus no ev khiav mus puag tid, yug 1945. Yog thaum ntawd tus no hu ua Neej Kawm, nws lub npe hluas hluas thaum ub mos ab hu ua Huas no na. Ces hais qhia nej paub. Ces peb yim leej kwv tij ne, cov xiam tas, tam sim no tshuav tus ib yog kuv na, tus ob xiam lawm, tus peb xiam lawm, tshuav tus plaub, tus tsib xiam lawm, tus rau xiam lawm, tus xya yog tus no, tus yim yog tus kawg xiam tas lawm, tshuav peb peb leeg, xiam tsib leeg lawm na. Kuv rov qab piav cov poj yawm kom nej paub zoo. Cov thaum ub kuv tsis hais lawm, kuv hais txij cov laus qhia kuv os. Tus ib yog yawg Taj Puag Hau, yug yawg Txawj Kos na. Yawg Txawj Kos mas yug tau yawg Vaj Yob na. Yawg Vaj Yob mas yug tau Txooj Tub, tus ib, tus ob yog Nkias Huas, tus peb yog Npuag Pov, yog wb yawg na. Qhia nej paub li no. Kuv rov qab pib ntawm lub hauv paus hais txog yawg Taj Puag Hau kom nej paub tseeb. Tas nej tias muab tau phua los yog ua cas no, tsis yog na. Nws txawj ua neeb ua yaig kho zej kho zos kho teb kho chaw ces tej tus nkees hnyav ces ntau kuam pheej tsis lees thiab ces nim no nws muab nws kuam los kho kuam taub hau li no, ib yam no, muab nws kuam no coj los kos taub hau li no, kos taub hau li no ntaus rau, zoo lauj, zoo xwb lauj no ces muab nws kuam coj los khaws coj los so hauv pliaj no rau rau nrim dej zag, ces muab rau niag mob ntawd haus xwb. Ces niag mob ntawd zoo ces sawv daws thiaj muab tias, muab hu ua niag Taj Phua haus no lauj. No ces thiaj nto koob qhov no los xwb no, tsis yog muab taub hau phua taub hau tsoo li ub li no, yog muab tus kuam los kuam li no rau dej rau nrim dej zag rau tus mob haus xwb ces sawv daws muab hais los niag phem ces thiaj ua niag Taj Phua haus li no xwb. Kom nej paub pab yawm no ces los ntawm Taj Phua los ces kuv yog faj thib rau lawm. Kuv rov qab hais dua, tus ib yog Taj Phua haus, tus ob yog Txawj Ko, tus peb yog Vaj Yob, tus plaub yog Npus Pov, tus tsib yog kuv txiv. Wb ob kwv tij no yog tus rau, tiam thib rau lawm, tshuav tiam thib rau, tshuav peb peb leeg xwb lauj. Wb mas hnub nyoog kuv li 90 xyoo rau xyoo tag no, 2024 ces 90 xyoo lauj. Hais nej paub ntawd lauj. Seb yawg ho mus lus li cas yog tham ntxiv rau. Lwm hnub ces cia li muab tso saib xwb ces haib kawg, tseem wb tseem mus tau kev, tseem noj tau, ces muab thaij ua ib yam dab neeg cia ne mog. Lwm hnub yog hais tias ntuj tsis qhuav teb tsis ncig ces nyaj peb tseem tau nyob ua ke thiab, yog ntuj qhuav teb ncig no ces thiaj tau coj saib ne mog. Tau saib, nyob nyob tsis nco los ceg nco ces ho muab qhib saib ne mog. Li no peb ho yuav mus xyuas tauj lawm tom ntej li no. Los xaus no los kuv nyob kuv saum no, los nas los kuv nyob kuv saum no ne. Lub no ces kuv kom suav niam vauv Txawj Vam thiab suav niam nkawd tuaj nrog kuv ua thiab. Tuaj nrog kuv tua tej ncej no, kuv nce khi saud, pav saud no. Hnub no kuv xuas ncej hlau xwb. Lwm hnub kuv rov qab mus rau puag Tsiaj Laj Poov Ntxhwm los kuv cov chaw tua mos lwj no nws tsis nyob nws lawm. Kuv lub chaw uas kuv nqes saum ntiaj teb los nyob puag teb chaws Tsiaj Laj Poov Ntxhwm Nyab Laj teb, nyob puag nrad. Lwm hnub kuv mus ua hluas nraug mas kuv tseem mus rov no puag nrad. Kuv mus nrhiav kuv cev zam thaum uas kuv nqa los kuv muab tso tseg rau nrad lawm kuv rov ho nim no mus rau lwm lub teb chaws lawm. Ces peb tseem mus xyuas lub peb, lub peb yog lub kawg na. Lub no yog lub thib peb, lub no thiab lub puag tom kawg peb lub thib ib. Tua tau ntau tus dua, tsis xiam ib xyoo twg, tua tas li. Lub no ces nyob ntawm lub tsev ntawm no ntsia kuv mus lawm. Tuaj saum no los me huam lauj. Wow, Grandpa. Nce kiag los saum no tej pom ces tua mos lwj. Lub no ces tab tom haum ob tug tib neeg xwb yom? Ib lub ua haum ob leeg ob leeg ne. Koj saib tua pem xwb ne. Ces kuv kaw kiag no rau. Kaw no kom lawv txhob pom yus kiag ne. Ne, ces tua ntawm pas kuv nraub qaum pob kws daj ntawd xwb ne. Tua ntawd thiab, tua tom yawg neej kawm mus mus tod ne. Ua kuv tso ib qho pob kws tod thiab. Ces koj tso pob kws no thiab qhov ntawd xwb. Ces no ces thaum no kuv tua tau ntau tus heev os. Nyob pem teb ces kuv tua cov no xwb, lub no thiab lub puag tom thib ib mas tua tau ntau tus tshaj. Alo, ne haib kawg. No, tua tag nrho ces los no xwb. Los zoo zoo, tsuj zoo zoo mas los. Tuav rau ruaj ruaj tsuj rau khov khov ces tuav cov no khov khov mam li nqis los. Kuv khov khov tas zog li. Tseeb lauj. Cov chaw ua si kuv coj ob tug ntxhais xeeb ntxwv tuaj saib. Ob tug me nyuam xeeb ntxwv no thiaj li tuaj xyuas kuv teb chaws no yees duab tseg. Tus nrad ces hu kuv yawg na, yog yawg. Tus no ces kuv yog yawm txiv lawm, nws yog ntxhais. Tuaj thaij kuv teb chaws no cia saib raws hnub qab nram lub ntsis ho tsis muaj kuv lawm ces tuaj thaij lam pom tej niag xub zooj xub tsuag ntxhov pes hnyo. Seem kuv tseem nyob li no yuav piav paus piav ntsis tom ntej tom qab rau lawv coj mus khaws cia saib, ob hnub lawv los laus lawm los lawv thiaj muab coj los qhia lawv cov me nyuam, coj los qhia cov me xeeb ntxwv tias puag thaum kuv yawm txiv los yog kuv yawg li no xwb no na. Es kom lawv tau saib li no xwb. Ces hnub no kuv zoo siab tshaj plaws rau kuv ob nyuam me ntxhais no na. Nkawd taij taij kom coj nkawd tuaj yos xub zooj xub tsuag li no thiaj li coj nkawd tuaj li no lawm. Ces nkawd tau cov no coj mus khaws cia tau saib lawm zoo siab ntau. Nkawd pom txhij pom txhua lawm los kom kuv cov me xeeb leej xeeb ntxwv, tub nyab ntxhais vauv, xeeb leej xeeb ntxwv, ntxhais vauv, tub nyab li los kom sawv daws tsuas muaj noj qab nyob zoo, kom nyob huaj vam li xub ntab, nroob ntws li xub muv xwb ntag. Khwv dab tsi kom tau dab tsi, nyiam dab tsi tau yam ntawd ntag, kom noj tsis tshaib haus tsis nqhis, kom hnub nyoog nyob laus nkoos li yawg los yog yawm txiv nawb. Thov tsa kom sawv daws tsuas muaj hlob yawm vos puv vaj puv tsev nroo ntws xub ntab xwb os. Kuv ua yawg ua yawm txiv los kuv thov kaus rooj kaus hlau pov puag rau sawv daws kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab haus huv txog nyob rau lub ntiaj teb xwb nawb. Kuv yawg hu ua Npuag Pov, kuv yawg koob ho ces yawg Vaj Yob no ces kuv thiaj li muab kuv ob tug yawg no lub npe los ntxiv rau kuv, ces kuv thiaj hu tias Tsav Tuam Npuag Vaj Yob no. Ces yog kuv hu ntawd, Npuag yog kuv yawg Npuag Pov, Yob yog kuv yawg Vaj Yob, ces Tsav Tuam Npuag Vaj Yob. Ces yog li no xwb kuv thiaj muab ua li no nawb. Zoo siab ntau nawb, mam sib ntsib dua nawb mog, li no xwb. Ok, bye bye, zoo siab ntsib rau neb ob tug me nyuam. Pem no muaj nas coob coob, kuv nqa rov qab tuaj nyob pem tej coob coob mov mim li os. Tawm los tsev. Ntse tsev lawm. Koj tsav lub tid los? Yog, kuv tsav lub tid. Koj tsav lub tid lawv qab. Yam, yog koj nqa koj roj qhov nrog koj mus thiab os. Twb yog thaij kuv xwb. Me Huam, mus ces lub thib ob tso. Kuv tus huam tus kuv hais tshaj plaws. Nce yawg tej chaw tua mos lwj ces ua. Tsis xab nej los? Xab nej xab mo, xab mo. Ua li ntawd koj yeej tsis txhom li, yeej ntshai txhom li na. Koj puas pom? Yog. Yuav li xwb ces nws nyob nws. Ces muab koj lub no koj kuv nqa. Twb thaij koj ntag. Los. Tab sis koj mam thaij koj tus kheej mus saib seb koj puas ok. Kuv mam tuav kuv mam nqa kuv xwb. Kuv mam li tuav thaij koj nce mus ces kuv mam li hlwv koj qab. Ua li kiag. Kuv lus coj nkawd tuaj ua si ces kuv xaus li no xwb nawb mog. Ub, tau yawm txiv pheej tuaj nyob pem tej no kom los lom zem, hnub luv luv rau yawm txiv. Ces txiv tuaj nyob li no xwb. Ces tshuav ib qho puag nrad, peb mus puag nyob puag nram hav dej sab dej tim ncauj ke. Nag hmo wb ob kwv tij tuaj txiav taws no, coj nkawd tuaj pom wb txiav taws wb thau taws lawm. Qhov no wb yuav tsaws taws rau. Ces hauj lwm tag li no lawm, lwm hnub lwm tiam tshuav lwm yam hauj lwm peb mam li ho thaij dua, peb mam hais lus dua nawb.